Sawr-awr, nawqha arbof maqdzaw ir laq? Jawq arbof tiqkawv lof dzaw ir ma. Dar-awq, aqli arbof dzaw maqnya ler da-awr. Yawq, heubar yawq, ngaeq banq ngaeq banq maqjawr, yapir jir peuv kur jir nae za. Heujeq tiqpov nae caw nya-ir, ba ir dawq ngaqnyir-awr. Laf-aer laer-aq. คลิปวิดีโอสั้นเรื่องนี้อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด ไปชมกัน Sawr-awr, nawqha arbof maqdzaw ir laq sawr-awq? Jawq arbof tiqkawv lof dzaw ir ma. Aqma, aqli arbof dzaw ir mawfnya ler. Euq-le-or, aqma zir bi dzaw ir mawf mir-a. Aerkhawf ni, aqma jawrgar nymr puirbaq maqanr nga ler, nymr aqma-anr myawq mr nya nae, mrbaq ghawqmya mr nya nar ngaqli bi dzaw ir ma de. De, nuima taqpaer de. Arni iqnan aqyar ngae ir nga, maqya jaqnan gar ir mya khoer marjawq ir ma. Dirpaeq kavtev yar jaer jmr siq mya le-or, mirnae nawr taef-aer-euq jaghaq bi beuv taq-euq yakhov-aer nga iqnan. Mar-or, gor aqjir mawrjawr nga. Jeq muiq-eu gar aer-awq nawr gar beuseq nae gar ngaeq ma-aq teu. Beuseq jaer nar beuseq-awq haeq aqma saqpir tanq-anr nae bidzaq ma nawr jeq. Or, kavtaev-eu deuq yaer aqjeq par shir jir maqsiq nar-e, aqjeq tiqjeq par salar nga heu, jaghaq aqjeq beuv tav dzeur-euq jeq nga heu. Arpoeq maqmuiq gar maqmuiq-aer par shir tsawv jir nga. Irkanr jawr aqjir aqyir jeq gardanr maqtsoeq yawqnan aqyawf yapir yama dawrdawr jawr-eu nar jeq maqsiq nya jeq maqghoe dzaq nya naeq aqyur daefsaef paq nga-eu. Sharnoeq nar nui daef ir maqdaef nar nya. Aqli-or, or aqli, uqtsar taqlawq de, tsar tsof nya, smr smr gar jawr de. Euq ma-or, aqli aryaer or lof-aer, irnov jeq aqdui paeq-eu dzerdzaq ir laer, hmqmya-or, or ya ma ma-or, hawsher ma-awq. Aqli-awr nae ircuf tiqpov ciqle sher le-aq ma, ircuf tiqpov dawr-a. Nae, hawqcur ghae le ler-awr hawjeq dzaq ma ler-awr. Hawpawr-aer jir-awq. Dzaq-aer yamq tsaqlar nga. Saqpir teu gar pawqlawr saevdav ler-awr, tser saevdov-awq. Haqler-eu siq aqli dzaq de. Aqma dzaq ma-eu siq. Aqma-awr, aqli irkanr uiqkeuv ir ngae, aqda-anr bae nae sanqbof dzeur mawfnya laer aernaeq ir-eu jeq. Aer, aer, nuqda nae bi jawr nga gawr. Aqyawf nan aqyawf dzaq-ir maqloq ler nga nar. Dzaq her tae-awq. Aqli-awr, nymr haq nae yadzaq ngar le-awr, tiqpaq nymrcif aqma tseuf-a de. Nawr taq oe-anr lawq aqgan nya nga de. Nymr aqma ir-anr nae tsoeq-ir ma, nawr maqya oe-a. Aqlawq, yarngae yarzir ghawqdoer doer laer mya-aer iqnan nuicar jir tov laer-a. Nawqda yaer ghawqnyoer janr taq-ar lof maqsiq mya le-awr jawq. Ciqciq ler taer taeq mya. Ghawqdoer doer laer mya iqnan. Ghawqcar nuicar jir tov laer-aq nae aqjeq ghawqnyoer janr jav taq-aer teu. Aqnyoer laq, jeq miqya janr-aq siqnyir-aq, miqdzaq bawdov taq taef-a siqnyir-aq. Aernar tov taef mae, aqmyan ni tiqjawr-aer ghawqnyoer tiqlanq janr nae bidzaq-ir maqsiq nya. Yawq nar pirdawr mae bym le lar, yawqnan yawq teugar yufjae-a nae-euq. Aercir 10 siq jir bif ghaq ma teu. 10 siq bif ghaq ma nyir-aq, 50 nae bif ghaq ma nyir-aq. Aqjeq janrdzaq paq ngar laer haw nae janrdzaq nae nyir-eu. Aernar yawqnan tov ngae. Ghofle nar tov tor mae le teu. Maqtor par ghae nga nar hawsher, yawqha janr jeq yawqha tiqpov hawkhof ba nga. Siqnya taef nawq, khoer-aer yuf nga-eu laer-aq maqsiqnya meuq-aer ghaq siqnya taef-a. Aqda-awr aqli, arbof jan mawfnya ler da-awr. Garjir tiq ghaq par ngaeqlar mae. Aqjeq arbof jawr ja de, jeq gardanr maqtsoeq le ga. Dzawr maqdzawr ghaq jeq gardanr tsoeq-a nae. Aqcawq arbof dzawr deuq aqjeq gardanr tsoeq ler nga nae. Jeq maqmr maqshar ni jawr deuq jawr nga nae, heugar sardar jawrjir jawrjir-euq. Khoer yamr taer taeq siqnya nar ghaq, aqjox lof yadzaq nga laer. Maqdzawr arbof dzawr ghawqni maqmr gar yadzaq maqpar jawr tiq ghaq. Yawq heubar yawq heugar ngaeqbanq ngaeqbanq maqjawr, yapir jir peuv kur jir mya gar. Ardov, ngar aer-eu arnyaf nyiq ghaq yaq-ar bae jir ni shaqbof bijawr maqmuiq nga laq. Arnyaf nyiq ghaq maqnya taer-awq ghaq mya nae, arnyaf nyiq ghaq yaq jir tiqnan tsawrganr-anr tiq ghaq pyeuf-aer nya paq-aer, aqyaf tiq mawr nyiq mawr cu taf khoer jav khoer anq-anr nae awqni bijawr ma laer noeq maqaer ngar beu. Dzoer noeq nya nar dov nawr. Aqjeq arbof dzawr-eu aer de le, aqgeu ghaq khawf jeq arbof dzawr-eu soe nawqli khawf tov-aer nae can mya-aer teugar arbof dzawr mawrnya laer. Bar hawsher hae, aqcawq arbof dzawr gor taq nae jawr deuq maqmr maqshar dzaq mr dzaq khawf dawr khawf maqnya, aqma aqda nae har mr taq-euq ngeur baf dzawr jir dzawr jir-eu, aqdzawq dzawq dzawq daef deuq khawf jawrganq nga hae gawr hawsher. Aqjeq gardanr tsoeq le-eu aer, aqjeq mrnya nga laer-euq, khoer mr dzaq taer taeq nar ghaq taef-a. Aernar tov taef mae taq nawr yar aqmyan ni. Huiqlar nar tiqnan yawqha yawqha uqhawr pir taef-a. Jeq mqshaq saef-ar mirkhanq zaq arbof maqdzawr-euq tsawrhaq jawrganq nga nae, aqjeq janr-anr khanqlanr saef nya hae arnyaf khawf-iq, maqdzawr khawf heumyan ni daefnya nga nae hae, mqjaer paer noeqshaq saef-aer nya. Nar ngaq yaq jir huiq-aer nar tov bi shaq laer ma nar, tov bi shaq davlef ngar mae lawq. Tiqghaq mqshaq, aqsur shaq jeq tae, yawqha yawqha daefnya taef-a. Nymr huiq-ar nar aqkuir aqlaf baw tsov naeq taq taef-awq ghaq mya le taq. Tov taef-aer mae yawqjawr nar, jeq maqja-anr nya nawq mya. Aqsur, aqsur, shaqzanq tiqpov deuq caw nya nya. Nar aqjox aqjox yadawr luf pir-awq. Mircaer ba nya nga, mircaer ba deuq-awq. Dawrkar le-awr. Aqloq dawrgaq gar le-a. Caev yawq caev yawq. Bar irdov gaqnyir baw. Laf-aer laer-aq. Arhu yawyaq-aer ngae nae arbof jawr mawf khawf maqya jawr ngaq ha. Ngaq da yapir yamar taev dawr-eu mirnae, tiqyir aqcawq yaqkhav taef-aer heulof yageuf saefle jeq mir-a ngaq ha. Tsaqkawv dawqma ler noeqngoe, mr tsaqkawv dawr-eu garkawv siqnya. เอ้า มานั่งทำอะไรที่นี่เนี่ย ขี้เกียจทำงานเหรอเนี่ย ฮะ เออ ให้ทำงานก็ไม่ทำงาน ขี้เกียจก็ออกไปเลย ไป ออกไป ขี้เกียจทำงานนี่ Tsawrhaq maqdur nya, yawdaef daefluf-awr shirtaq luf mir-a. Cawq nae sawr dzae nar, shaqyawf mrsaef luf gar tawr, shaqluf ngaq laer cawq, aqzaf maqnoeq mawr naeq lar. Nymr ngaq ha nae janrdov laf-euq video heu hmq nar khawfni, tsawrhaqzaq-euq daefzir garkawv nae tafler nae janrdov laf-euq video tiq hmq pyeuf ma lawr-e. Video hmq nar nymrsanr jir pyeufluf-eu aqda tiq ghaq nae yawdaef daeflaeq-euq heu nar-aq, zaq-eu zir keuvni shaqyaq nga laer lawr-e. Nymr garkawv heu hmq bae khoerlof maqtsaq maqdawr jeq yadaef yajawr luf deuq maqaer, garkawv deuq bae yawqghaq navluf-anr yawqha-euq aqbur aqli jawr-eu taf nar-aq, yawqha aqbur aqli deuq bae aryamq bimif mawf mya laer lawr-e. Yasiq tsawrganr maqnya-euq taf nar, aqgeu gar daef jawr-eu maqaer, yasiq tsawrganr heu loqlar taq-euq baqdanae, yawqha aqbur aqli yasiq tsawrganr maqnya nar, daef-aer jawr-eu shaq nga laer lawr, yasiq tsawrganr jawrgar bae aryamq bifnaeq-awr nae, ghaq caw bifnaeq-awr nae mr davlef naeq lawr laer lawr-e. Teumirnae tsaq maqtsaq-euq maqaer, ngaq ha nae yajanr dovlaf-euq video heu aqpar laeq-eu jeq nya-euq nar khawfni, ngaq ha bae aerkhof nya mae lawr. Teumirnae yawtsaq jeq nar nawmaf dawq bipyeuf-awr, maqtsaq jeq nar ngaq ha-eu dawq bipyeuf ma lawr-e. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma.